I pozdrav ljudi, naše ime, to je moj bed, TheBiggyBoy, tu je i Milanče. So. Jesi tu, Milanče? Prosim, prosim. E, dobro. Krećemo sa misijom, samo pazi, imaj pola. Ajde, pokušaj da ih pregaziš. E, vidi, ti izašao. Pa dobro, može i tako. Znaš, ako klikneš Ctrl, možeš da promijeniš mjesto. Ima ovdje dole još jedan. Ok, ajmo onda na misiju, vidiš ih nema. Vidi ga, ovdje on bez mene. Tu pravo. Zato što nema neki flashlight ovdje. Koliko sam neprecizan, čoveče. Mislim da ima i bandita ovdje. Nema, to je neki naš. A, dobro. Vidi stvarno. Okej, experience, dobili smo misiju. To treba njegovog brata da ubijem. Tako je. Samo da vidimo šta se daje. Ništa od municije. Idemo, verovatno je gore. Ne, nije. Šta je beše zvezdica? Transition. Čekaj. Zvezdica je beše put. Da, okej, ne idi se gore. E, tako, s te strane se ide. To je onaj tamo kamp. Ne može suđi. Čekaj samo sekund. Nemoj još da ulaziš. 28 za snajp. Ne. Speti. Opet revolver, toksin. Nail power. Ok, ajmo. koliko je neprecizno oružje, pa vrati, ali omoguće da bi ovo sranje od oružja sada postalo. Koga čika? A? Evo ga ovi čika, kako mi treba da ubijemo. Fuck. Idi u zaklon prvo, pa onda ćemo da vidimo kako i šta. Fuck, nemam healing. Pazi iza leđa. Pokušaj da ga rokneš, super. Ne znam zašto sam toliko postao loš sa oružjem. Ubili, da. Fuck. Ovaj gore isto ima jedno dobro oružje. Samo da dropam ja ovdje par komada. Fuck, nije to to. Okej. Hajde. Znaš šta, idemo mi odavde, a? Kako hoćeš. Češ uzimaš to plavo oružje ili? Koje? Ovo ovdje. Kod mene. Mislim da bi mogli ipak da idemo, jer konstantno samo će dolazi. Ajmo. Isto vraćaš tamo. Aš, ah, lol. Ako smo trebali tu da idemo. Spare the bird. Ok, Eric, to treba da se ide. Ok, treba da se vraćamo. Ne, ovuda. Ne, pa nije tu. Vrati se. Ti vozilo preživelo, wow. Nije tu. Dugi put zapravo. Sad je što meni neće da radi ovaj boost. Piše mouse 4, upravo pritiska mouse 4 neće. Nemam više. Uplaši me čoveče, dobro znam, vidio sam. Samo da vidim. Ovde gore smo trebali da idemo. Samo da im kuda. Ok, preko mosta. Ovdje bi trebali da idemo. Ne tu. Ne tu. Kude? Ovuda. Samo pravo do ovog teleporta. Ovog ovdje. Ok, imamo I nove misije na tabli, vjerovatno. Tako da bi možda mogli da pogledamo I to. Ok, imamo dve misije kod njega. I bounty board. Fuck, pogrešna strana. Evo vidi, nije. Šta bi govorio? Da ima posla u New Haven, ok. Aj prvo samo da prodam oružje, da oslobodim mesta. Kad ima accuracy, odnosno preciznost veći broj, to znači da je bolji, jel' tako? Da. Ok, onda ću vjerojatno da zamenim oružje. Fire rate je manji, ali bolim ovo. Da, menjam. Imate snajper, fire rate 0.9, wow, brate. Pa je se ospjelo, dobro, fali mi još jedan, onda pa ću da uzeti. Šta vidiš, da li je dobar ovaj snajper koji se trenutno prodaje? Samo sekundu. Ne. Ovdje u šapu, pošto je naranđasti, žuti, kako god. Za 25 high accuracy of flame, chance to light enemy on fire. Jem samo plavi i zeleni. A ne, ono sa strane što ide item of the day. Sa desne strane. Vidim. Dobre. A ako imaš pare odbih? A imam još jedan koji je za 28. level, ali nije... nego ljubičasti, bukvalno. Ima veći damage. Ali ajde, ipak ću da ga uzem. Stavit ću umjesto... Okej. Ajmo, čekaj da je misiju. Imamo... Dumpster. Idemo ove dumpstere samo da odradimo. Ko zna, možda i skuter ima nešto. Da, skuter ima misiju koja je baš... Ja se izazam protiv sa ovim malim ovde. Ti rešavaš misiju. Pazi. Człowiecze, czekaj. Upusa kod ovih bandita. Nas ovi čestovi bukvalno zajebavaju. Ja mislim da si ti bliži. A? Ja mislim da si ti bliži ovome. Pa jesam, nego ti, baš zbog toga ti kažem. Bukvalno zajebavaju čestovi. Bude bliže tebi, pa bliže meni i tako ide u krug. Zato što ja ne znam kako izgledaju ti čestovi. Aha, dumpster sam. Gde je još jedan? Mislim da je jedan kod tebe negdje, tako je. Okej, završili smo misiju. Idemo, sada je predamo je... Ajde, predat ćemo. Idi slobodno, ako možeš ti da predaš, predaj. To je onako bila sporedna neka misija, nije bila main. Čekaj samo da vidim, gdje je ova budala? Tu sam. Ne ti bre. Evo je ovdje. Što ne može ništa kod njega da se uzima, o bože. Snajper. Granit ne može. Znači ne. Šotka, jes. Ok, to je to. Spremen. Samo da vidimo šta sledeću da radimo. Imamo još jednu zapravo da vratimo. Container found, da, ovo si izgleda pronašao. Ti ideš, baš te briga. Dođe ovo, ti moraš ovdje. A znači, ipak ti treba. Nisam ja birao. Okej. Pazi. Šta pazi? Robot je verovatno, tako. Ovaj. I dosta njih. Gdje ih još ima? O bože. A šta je imalo unutra? Unutra pare samo ima. Okej. Okej, kaže da kod skutera imamo još nešto. Imamo jednu ono. Da, imamo onu nerešenu misiju, ali to je baš... Imamo i ovdje isto neku misiju. Wanted. Nemo još. Da predamo ovu sam. Okej. Si predao? Moraš ti. Sad kad bi ga ja pronašao. Ovdje u kući. A, goddammit, kako si ušao unutra? Prošao sam pored, nema ništa. Stani na ulazu. Vidi gdje je, kopoš. U, vidi koliko ona misija čoveče ima. Sad su sve lake, osim jedne koja je tough. Ajmo da vidimo da još neku, još jednu odradimo i to je to. Old Heaven, tu imamo jednu misiju, to je ovaj ovdje deo, tako. A, ne. Šta? A, to je tough, fuck, nisam provalio, čekaj. Onda ćemo... Ajmo da je Rust. Common West, ajmo tu idem. Ajde ovo ispod, pošto traje neki 2 minuta možda. Pa mislim na istom su delu te dve mape, tako da... Samo da vidim da pronađem, gdje je to sad? Ne možeš tu. Kako ne može čoveč? Vidi, stvarno ne može. Dobro, ajmo onda u Teacher's Land, ja mislim da sam tu vidio da isto imamo jednu misiju. Da, imamo Most Wanted. Teacher's Landing. To je to. Sad samo mi nije jasno šta treba da pronalazimo. Ribu. Aha. Uuu, ovdje je spičilo nešto. Imaš pozadi. Vidi ga, sad se treba ti dignem, čoveče. Fuck. Ovo ne znam da li si me ti digao ili sam ja ovoga ubio, pošto je bilo skoro po isto vreme. Pucaju u ovu vodu, ispašće. Čekaj, dolaze svi ovdje, pa zato. Fuck. Gotovo. Sigurno da treba da se puca u ovo baš. Ne baš. Da ne trošimo municiju za džabe, pa zato. Onda baca granate, nemam drugi ideje. Čekaj, ja i... Ovdje su štapovi, vrati, pa možda... Nešto s tim. Nije. Moguće da svako mesto ima drugačije lokacije, ali dalje je svetli. Ne, ne svetli više, tako da ovdje više nema ništa. Treba dalje da idemo. Nema. Evo ga tamo, jedan. Eto ga. Shit, pazi, veliki jedan BDS psiko. Kako je sradnjavi snajp što sam kupio. Dobro je, ubio sam ga. Ej, ima još dve ribe. Okej, i ne svetli više, tako da nemaju. Pa gdje ima još, čoveče? Jesi našao tu kod tebe? Jesam. Pa zovi. U principu treba da pronađemo još jednu. U pomoći. Dolazim. Zato treba da idemo zajedno, ne sam. A daj za malo da pokušim sa ribe. Uplaši me, čoveče. Ipak su trebali granate da se baci. Eto. I sad ćemo da... Riknemo. Second wind. Super. Ovi veliki. Imamo li još nešto ovdje, a? Ovdje ima još jedna. To je ne, imamo turn. To je to, uzeli smo sve. Nisi trebao tako da se vraćaš, možda je imalo ono baš za teleport, oni štap. Jo, jeste bila. Te. Vidi do onog New Havena samo. To je bila tabla. I to je to, završili smo. Ok, to je bilo to od nas, ljudi. Mi se vidimo u narednom videu. Za tada budite pozdravljeni i čujemo se. Pozdrav, ćao!